Anak orang jauh tambangan lelayori isan jauh topai lalaya lalayo ampun beribu kali ampun alay ampun sabale joka palo mampunkan kami ini ya mama alay la sembayai di mayo ini alay la tuanai masatikan lai tibone mak dana apa itu jualalai pasang suara baka banyo alai la sembayai di mayo kini alai la tuanai nasadang sakit sana kita alai semua doakan anakku asone mak capek segean de andayo alai la tuanai la dimayo kini alai la tuanai bantu bagi kerasa malam kini sana dalam monitor sama lam kolalai narami kita malam kolai la sembayai la dimayo kini onde da alwandiai nalaman jaga malam kini mak tu bagikan sama bangko lalaya tuan dela di mawa main alai la sembayang nyo kini alai la tuan ayai kami pasanyo payo kumbu marina sadang pukul 8 alai harina sadang pukul 8 alai tuan doi la di manyo kini alai sembayo nansa jiwa balain tubuh ama carai baraso kama tian alai carai baraso kama tian alai tuan noi la dimat kini alai la tuan noi nan bagurau laki tuan tuan nai dangala dendang amalam kini dangala dendang malam kini lairami de madun sana tibon de tuan nai banyak pulau de
kami barasa gile mak bakirim bintang adusanai jangan lupa Pak Budi Suwarman lai menonton angkan dua ngai samo bagurau malam kini mak samo bagurau nema malam kini Orang bangko siriko di pajalanan nang kota nayala ko sampai dia malam kini deh ala kola sampai nang kota malam kini bagurau masa lonjo denang de tuan nai dangalarato di udaro te dangalarato ma di udaro biarlah PPKM ko dipapanjang dusana oi kita tetap senang di rumah saja mak oi lah tetap senang deh di rumah saja Pak Ismail Katib kan lai tiba de apa oi kurang sehat apa kini dirantau deh oi lah kurang sehat deh Pak kini dirantau doa kami Pak kasa doa lanyo nang kota naik Pak Ismail ne nampe lari risau ne Pak oi lah capek jaga Pak oi bana biaso Rang desa mentarikan lai tibo nang kota nai bantu bagikan de